would you smash it? Not smash? 100 times. Again, it's boss 100 times. Don't want to say, for when I bought in music. I'm telling you, no savings. Ngayeka yonke into lahla nefamily yami. Ayisha uquest amavaya shaya nenkabi awushwele. Inkabi ephethe ivolo ngithi awu. Uquest amavaya. Le I think uzoba lula because omnwashana isina. Abeka omnwashana isina vela tala lethi. Hey yo, what's up party people? This is your boy Umlibo and welcome to yet another episode of Utopia Unplugged podcast. Lwazi is here and today, ladies and gentlemen, boys and girls, we are joined by one of the best rappers in the Eastern Cape right now. Man, Kobachel. Ayo, what up fam? It's a boy YMK SA with the vibe, danko. Kuseba fethu lona YMK, nyazi, shaya hip hop, amapiano, i-rap, abantu bandazi ngoyandisa Mkhumle from Kutsolo, ngoku Mthatha. I was born in Joburg. Asibonge. Awe. Man, welcome dog. Yeah. How do you feel to be here? Yeah, I feel so flabbergasted. It's like ngijabulile. Awe. Big words. Big words, big man. Yeah. So, please, dog, like, tell us, in case there are people who are watching now, who is Yandisa? Yandisa, and Kalipala Naba, Yandisa is superstar. Yandisa, I can say, okay, YMK, it's a big dude right now. Mthatha, Eastern Cape, Nzakakulu, and I'm really ngofaka ezinye artists ezisakhulayo zincedisana because if uyaqaphela esikakhulu abantu abancedisanayo ngabezulu. Sure. Ngabezulu abombeni babambene ngesandla. So nathi ke naseLimpopo. Sure. So nathi ke ngoku singamaXhosa ngifuna kwenzeke lonto since sithi ke ngoku abapha. Noko sikufitshana entanjeni, sikufitshana emnyango basithini singene. So ke ngoku ndithi sibumbane sonke sibambane ngesandla so YMK izo vibes zobufuna ufaka zonke into anesakhulayo egaming. Tata. So please man tell me I don't know ukhulele eJozi or ukhulele eMthatha but you were born I was born in Joburg nobe eJozi ndahlala unyaka oyi1 then ke ngoku ndaziswa ngapha ezilalini ndahlala lapha nakhulela lapha eMthatha belokho ke ngimane ndihamba ndofunda li Musupoliti since phana time eJozi manje ngibuya ngisiza phi Eastern Cape maybe ngifunde 3 years 2 years phinde bibe ngilo matasa. So high school yakho ifundela la? High school ngifundele apha eMthatha International phanga se-Ultra City. Tell us though about like how is it to grow up, of course, and the other background yakho if you come from a poor background or what, but I know dog Mthatha is not a safe place about to grow and all. So please tell us, man, how is it to grow as a young man Mthatha endaweni kanje njengomthatha? I can say ukhula isupport khona ke Mthatha ibhaya kakhulu. I support khona yangu bafethu ngisupport I support ningayeki I support banayo ininzi. So ningathi ukuba lapha abanye abantu kwezi artists sikhula singafuna uncedisana umona ukhoyo akafuna ubona omnye siya phambili kule nto ndibona apha eMthatha. That's why ke ngoma siphuma sekwelinye icama ephi xa seJozi Durban KZN abahoyanga wena because nabo bayele into yabo. So like uye wathetha ngomona you spoke about jealousy ikhona mhlawumbe apha eMthatha ikhona mhlawumbe iartist oyaziyo ke wacela ukucollab nayo or wacela ingoma nayo ifeature or something then apha eMthatha yanqaba or xa uthetha ngomona like uthetha ngantoni like cela usinikeze image artists zalapha azifuna usipanisana awe umona even event organizers jonga iso what lokho ibiza iartists zamaphandle ko eJozi kanje nakuKitchen iso what neHighness ngeke zimbize maybe
i-artist zalapha eMthatha noba zibize 3 artists or 2 or 1 ngoba yazi xa ungazibizi i-artist zalapha uzoyifumana kanjani i-support apho because kumele ubize i-artist zelogasi at least noba ziyi-3 fewnyana nje so ubize loo maselebhu wabizayo ngaphaya ngaphandle so yabo share stage abakwazi usifaka bafuna usifaka umona ndithi ukhoya apha eMthatha lo mona lo ungafuna ufaka i-artist zalapha kuwe yabo. And also I think enye into ebethayo apha eMthatha ilento as promoters apha kwezi club zichomene nabantu abathile so xa kuziba khona i-event kusoloko khona i-artist ezifanayo oko abafuna ufaka ezinye lento yayithetha kwisowadi and all of that apho ke ayizubakho inkqubela phambili. And bra, like if like you observe very well, Italian, it's a lot in Mthatha, bra. Like we have a lot of artists just so that in Mthatha then buy a job, just like it's cool, just like me. Needs a cool. I can say Mthatha na small juice. Watch out, nani support now. Make sure buy Mthatha na yenzela kakhulu. So ladies ngapha. Nanifuna ukwakhe ethwimpi. That's why ngithi mina Mthatha it's a small juice. While ndijonge into yaseJozi, eJozi ndiyabona no because but iwe yezenzekayo apha eMthatha ezinye zazo azenzeki eJozi. Yabo. So that's why ngithi Mthatha it's small juice. Shoda nje ngento encinci apha. But support sisebenzisana. Much. So please tell me, man, like ukhule kanjani? Uyanga ne? Yeah. Uyanga ukhule kanjani? Ndikhule ndikhule nomakhulu wami no kandikhula kakubi ndikhule kamnandi. Why ujonga ikamera jonga mthetha nami kuse bese ndifuna nabantu bandibone ngobabona uhayi hayi okay ndikhule kamnandi anothi ndikhule kakubi anothi ndikhule kamnandi kakhulu njengezipol bread ndikhule kamnandi nje normal yabo like njengomjida into wrong right so makhulu mkhule ndungisa kwezinto ezirongo khule neolet yeah nomakhulu because since umakrezam eseJozi sure yeah khule nomakhulu wangikhulisa nda esikolweni ndafunda nje manje nchintsha mhlawumbe ngekho right bomba ugula kakhulu uthi hayi mandeni xa igula kakhulu kulapho bengibuya khona sure ndizohlala naye bemuntu omthuma thintina then xa sey right ndiphinde ndihambe futhi ngibuyele ku-olete eJozi and omakhulu dog bayakhathalelana yo kakhulu bendiyazi uma kuphela inyanga yo so but umzimba because omakhulu bayatshisana yo bayatshisana kakhulu omakhulu wenza sure kwasesikolweni belithi ilanga litshisa linqanqaza ngincibisa ijizi because bensiyilight because omakhulu alo but no why no so yeah then high school yakho wayifundele international junior benilapha police camp Mthatha community then that ultra city so wangena njani ku-music like iqalise nini i-love yakho for music for music love yami mna ndikhule ndimamela uCasper West so yeah le nika yabona ndaba impressed naku-music lokho ndimamela ii-beats zakhe mamela umculo wami mhlawumbe if lo ngoma khona ingoma ikhuphula tak shebelezi sure yeah yadownload i-beat yo ngesikhathi sayo yadownloada i-beat yakhe then isayibhenga nango isayibhenga nango yeah sure bendibhala izalines zakhe bona nasendifika esikoleni baneni-eda nezami ndikhalisela beat lokho ndicula izalines zakhe abantwana vele bayabaseleka nabo bazezawuyizwa uYNK bombayekuse nami ndihale kuyini ndingakwazi uletha nezinto yabo so lokho ndibhala so and apha ndabona yenye uGoodman yayocheck icherry yami lesiflatweni sami so saseskele at that time yeah saseskele junior abensele community yandasha le Goodman athi mthanami cela ungibizela ugelo wami pha theni ngathi ngiyabona uyarapper pha ecakwendlu yema iGoodman ifuna ubiza ugelo ejunior angikho esikolweni ngoku ndisekhaya khaya idluli so ndithi ya Goodman imbuzo uma usibande rap ndithi ya Goodman ndiyarap so ithi mandibize le sister ndithi okay ngizoyibiza ngathi ndiyala ithi hanja namphola ngizokufaka iwezomculo nto ndinestudio kwami nabo
Excellent. Wathi ndikhona ngefoni ningayibhilive Khotman Khotman awulazi igama layo. ayilibali andiyazi la Khotman soze ndilibale bomini mhlawumbi nayo zimkhumbule because uqala kwamcula ndizibiza ngo-K-Night. Oh, all right. To find out kanti ligama lezinja urintoni izinto zamapolisa. So Khotman ebizela icherry yayo yafika, so yathi mandibethe ezilandi ndibe ndicwafa. Okay, ndayibethe lathi kusasa izokwehla apha maseyisehla izonyuka nami izondikhwaza phaa kum endlini andibuza igama lam kuba isithi ngu-K9 sefike ndikhwaze kanjalo. Hayi yandikhwaza Khotman yandifaka kuyo estudio ndarekhodi ingoma esithi I'm sick, I need some medicine. Nangoma ntoba ndacula nje chorus ivesi yonke ndayi-freestyle kuba naseyitayithini kodwa quality yayo nathi ndiqala nje ucula ndafumana iquality top notch yayitswembu kakhulu ingoma yakhona. Sure. Uqala kwami ucula ke ndaqala kanjalo ayandikhula ke ngosendirekhoda sengene entweni motivated nabantu abaninzi sipana nabo namanye amajita ethiwa ngo-Lil P mara ngoku ba-endapha amajita sesihle drugs amajita anenjoke kuwe vele TV esenze extras kwa-generations isidingo umngani wayo bese endaphe ngumngani wami ngoku. So ke ngoku endapha sengena kwi-way ezirongo, so endapha sengekho right nasenhloko. So right now okay ndangena kanjalo ke emculweni. And this name of K19 YMK aqhamuka phi la magama? After ke njengoba nje lo mdida wami lo watsha i-drugs Sure. uendaphe eseyiyeka nento zomculo ne-acting wathi eligama lika-K9 yalazi bethetha ukuthini. Athi hayi wathi uba lithethe ntontoni izinto zamapolisa abo sendithi bade wathi okay nathi elakho igama lithetha ukuthini wabe size ngu-Lil P wathi nguLikho ntontoni Peter size nguLikho Peter. Sendithi ekuseni igayami nabona about mina ndibe ngu-Y la Y so igama lami iyandisa yabo iyandisa then la MK YMK suka kumkhumbi. So ke ngoku nave ndaqoma ngu-YMK la yandisa mkhumbi then ke ngifakela SA for South Africa ngithwala yeah. So from Mthatha to Joburg, that was after high school? Yeah, from Mthatha to Joburg, that was after isikolo. So phaa eJozi vele ke ngoku busy ngiwezi hustle nesibani. No, before see like eJozi ngifuna uku-understand like xa from ikhaya uthi no ndophanda eJozi yabo because like not bonke abazali bayavuma. yeah. You know, abazali bethu bra, they want us to be lawyers, doctors, you know, accountants, but most you know, mina ufuna uphanda for umculo abayi understand lo yabo. So unozala wathini mfethu? Yo abami bazali since banisupporta kule kwento zomculo. Shout out to them dog. Banisupport even wonke umuntu efamily nanisupport. Ikhona lenye ide nathi ndifike endlini ndifike bedlala i-unreleased songs zami. Abanga ndisike down yafika endlini ngidlala umculo. How did you feel bra? Yo ndandonwabe kakhulu. No, because shout I support man. ibhayi support endlini bathi vele mina mandigqibele grade 12 amandigqibe grade 12 so I can do anything I want. So ngondathi uba vele ndifuna isikakhulu i-aim mazike ngabo since ke bengekho grand nakakhulu isikela ayisiphiwanga. I think ilanto ibalulekileyo yabo yothi support must start ekhaya. La support ndifumane ebhayi ekhaya eJozi ngingayanga maybe if support ngingayifumananga ekhaya. Ezinye izinto zami kahle lazi support mangafumana ekhaya. Ngoba support manje uqala ufumana endlini. Ushabulelwa. Yo cabanga. So you went to Joburg. Any challenges xa ufike Joburg? Because intwana uyi-light nje yaseMthatha engazigoli, so any challenges? Nathi ndifike eJozi ndahamba noPeter bemtshana ukuthi zangaphinde be-right. Ndahamba naye saye eJozi masifike eJozi wabethwa zizinto ezithile caba lento yakhe manje nifikele ngabikho right lokho sithi uvi noises ebusuku kumele so umjida wa-endapha sithi buyele ekhaya wena. So abuyele ekhaya nashiyeka nto indethu eJozi kwela xesha wayesisandaniseSoweto eBramfisher ke. Sure. Yeah, Soweto. So by Soweto andazi zinto ke lami ikasi nelisethokoza i-Albertine. So andazi into eBramfisher ndafumana isipana apho nesipana kwe-lounge nje ithaveni ezizikubhukha nama-artist. Awe. Ndafumana i-lounge ndafumana ilento zaphana nasipana izikhisha nasipana bendivalelekile phana ndandingena 6
6 wasekuseni like ndovula since benhlanga fishana khona ndovula yochayisa u1 wasekuseni yabo so ke ngoku bone ngapha nisalinde nomsebenzi bamhlawumbe ngifonele yabo so ke impilo yaseJoyi bekunjalo kwaphela saphela isibhane saseka lounge sahlala imali iziphandela nje ucela ngendlela imali benifakela imali nje ye rent negawula for abantu kwazi upusha ana pusha siyana koJozi ke koJojo rooftop menze ingoma ethi amabhilidi for iJojo rooftop ngibonile yeah ethi amabhilidi for iJojo rooftop ndayenza afumana ichance one performance phana bebayo tos ethi onke ama celebrity ayabhukwa phana ophabi kuku bani inkosazana daughter no Ricky sebesuma phana so ke nafumana ichance oba ndike perform phana once ana performer dabona imanager KO must ayinegigi phakama ndamvulela istage so manager yakhe yangashi wait wavulela KO stage yeah navulela KO stage how was it dog uvulela KO stage yo that KO bra has been in the game since so how was it to open the stage for KO yo no like none believed ba say but one you sharing a stage in the KO hike when it comes to performance anabani ngoba ngakho president kaloku sezona performance president uJulius Malema no so EFF uJulius Malema yeah since ukumperformance amvulela istage naye siza wayeza ngobe ndibensha grade bani ngisha grade 11 Intas wayisiza apha eMandela ke yena ke sure ezo performer izilapha eMandela manje ezo announce izanto zakhe zobavotela into so ndamvulela istage phaya na perform like maninzi nje ama celebanyana lakhe nawavulela istage wayezapha eMandela silo apha elizweni ebaleni khona ibaleni pha ngoparafini yeah apha eMandela ke wayipha abe khona yonke set nje sound yonke into nje on so na performer yonke into ehamba kahle yathemba so KO ke manager yakhe yathatha number yami kanjalo yathi uzonitexta so oko ke nalindele itext izenga ngifumane nalo text awu nalindele itext andaba kwenzeka ntoni kanye kwinumber kanye thini because editor into yena andazi mara ke we ayinjalo mara izayiphinda idibana Ngazagqibeliswa idibana ngoku ya. Siseninzi into endizijongile. Yeah, dog. So from Mthatha you went to Joburg, then wathola zonke iza challenges. Yeah. And Bontle, how did you meet her? No, Bontle. Bontle nadibana naye ngenxa ye-meeting apps. So you were still la in Mthatha? Yeah, ngoba benzenza grade 12 ke ngoko. Sure. Ngoba benzenza grade 12 high school. Ndadibana naye Bontle. Face to face? Face to face, like. Bontle. This is you, Bontle. She's pretty ugly. Yeah. It is so Bontle, Mudise. She's so beautiful that way. Ne? Yo, she's so beautiful. Yo. Would you smash her? Don't. Not smash? Yo, 100 times. Again, this boss 100 times. Ne? Don't want it for when I want to ngayeka no music. Ngayeka nomsebenzi. Ngayeka yonke into lahla nefamily yami just for wena. Umhle ne? Yo, on yena. Uright unobele even khona namna uthiwa igama lakhe ngumabisa. Sasifune soyithi competition yena wayiwinele ba dance yabo. So mina ndi artist ngicula amapiano. So bathi kwa communication yabo naye ayingathi ngabantu abazana kudala besazana kuso bagqibelana kudala kubonke umuntu onobele yabo right nje okay no right so ngathi wena nabo kanjalo no DJ Sabi yena le became MC kakhulu kwezi summer awards ezibesenza lapha ku December. Okay. Yeah. Then the competition was about the singers and dancers. All right. So yenzeka once, it was just a once off. Senzeka like every year. Senzeka every year yenzeka. Last year biyenzekile kwakhe kwawina khona intombazane noko superstar Mthatha ndibona biyenza kuthiwa Dynasties. Sure. Dama? Yeah. Wayiwina naye wayeJozi wathini. Wathi bana naye Bontle. Qha bazi beza DJs bathi bananazo. It was not DJ Sabi ke lo nyaka uphelileyo.
and mazlathi bangubani. No man, shout out to Bontle and the team sure. because like benza into that most of the artists are afraid. I'm not sure if afraid Lester is the word. Most of artists, they are afraid to come Mthatha and do lendo Bontle yenzile. Like to feature a youngster, a young boy from Mandela. No, it's not being afraid, but it's also not gatekeeping, yeah, but it's just lando younger thinking about there's a lot of people about that situation yakho yabo okanye bebekule ndawo bukuyo nawe nokuba uplift yabo. I think ile ndawo sibethe kakhona ke zabantu abamnyama and soloko isitshiwo zabantu abamnyama ba asenyusani yabo. So yilo nto ba abanyusani yabo. Sure. Lo trading. Yeah, yes. Hey. South Africa, ne? Abangekwazi nospana. Dog. Uthi bethe project if uspanisa computer ngoba abantu abaninzi baspanisa computer for Windows fast yabo. Sure. Ubusa record nje bekuva ugesi out of the blue. Project masiqalele phansi sa spirit esiziba sakho ke ngoku uzobuya ubana after 2 hours thina energy kunayo ngoku ubusaqala urecord. Yake yenzeka lo situation no record no schedule. Yake yanehlela. Asengigqibile urecorder. Nasengigqibile ndamasterisha ngayisave project ndamasterisha wathi bam. Sesibona ukuthi senigqibe yonke into shona nje ngiyoclicka nje save ndohluleka ndenathiwa uyoclicka usave from the start ngoba ngene imclick ekudala so sendipholile ndithatha nje ngomasterisha ndaba shona nje ni-export ndiyimamele nekhulu. No, lando is not even uba wena uyandetana sometimes iyalibaleka la nto lokushedi ubona sayihita Sure. bungayilindelanga. Hayi. Like go umbani ucike like kwixesha nje awkward. So yeah, just to continue, man, and to finish up, then you featured Bontle Kulangoma empini. MP. Yeah. But my favorite song is Idlozi. I think Idlozi, bruh. I think Idlozi is a spiritual song. Yeah, it's a spiritual song. That's why I music video walo. Idlozi ezinye ingoma mina sazo zidropa sopopa. Now make sure ba ngifuna ezantwana zikoza ngoma most is enye iyekile ucula just because it's ayiboni impumela phambili. Sure. Lokho nekhuthaza ba no. Suya ngalondo nathi nani yangiqala 2014 2019 2014 seyilight kalo 2019 awe. So ndizopopa nini xa nenovela 2021. Sure. Uzokwaziwa kakhulu ugqomu ngoba nakho hit song ethi uthando featuring Team Fam yaziwa na Unique Fam ibe ngu ngoku elirecorder perform Skomota. Sure. The recording ngomethi Skomota. So mbonile Skomota hayi ndayibona kayibona ejuice like angazange ndaringa naye mkhabe ndenza sithi i-vibes zezantu ba Skomota so nabe nakhupha ingoma ethi Skomota wena mani sithi khona la dance yakhona yangithola so na decide ukushaya ingoma ngoku. So please man, before we go to Skomota and tell me about Idlozi, bruh. I love that song. What were you going through the time I recorded that song? Idlozi abantu makhrizana umuntu obelievayo abantu abaphansi izinyanyeni. Sure. Because nasekhaya baphela unyaka mhlawumbe singayanga sayocela maybe kogogo sithini siyacela thina because la ngoma ngiyacela futhi siyathandaza nesicebeni yami ngicela St John's singumuntu engithandayo Yesu kula ngoma into enento zisindrophela ngoma ngiyacela ngicela kabaphansi ngicela ngantoni ngengoma yeva andicela bathu andiqhumisa impepho ngoku ndiqhumisa la ngembuzi ngicela ngento endiyiphiwe lesiphiwo sami abantu endasiphiwa nguThixo so ndizocela apha kubo ngalento so noko for sure no basiza isikhalo sami khona okuzayo okukhulu ngifana ngona ngishuta la video yami ngabonke mondisele empini bayiva nale Idlozi amari before iphako empini Idlozi ewe sure was before so baphendula abadala yeah baphendula ku empini baphendula ku empini cause
nangoku post baba becula ingoma zabo abantu becula nami becula le yami becula ku-MP nakula competition musa ucula ingoma umcula raw ucule acapella so namcula abazifaka napop so that anandicula Idlozi then manifika pha ndashukela u-MP Eta bahlangana abadala bayaphendula ya zezo vibes ziyathesha ne kakhulu. So I saw you posting Big Zulu, ne? I follow you on Facebook, so I saw you posting Big Zulu, and what you'd like to work with him one day. But between me and you, kuba artist or to khalela uspana naye. Any khalela uspana? Yeah. Go. Nje heavy artist ongathi wena masibe kanje if let's say uthi wa choose artist eyi-1 efuneka usebenze naye ngo ingangubani right now kusikoma celebrity sure yo uyabona uyangstana angstana uhot kupiano uhot kurap khona latest yakayikuphileyo uthwebo kanje abuya ngiyastana kwapha ngalungi khona yabo liyana efu ngashana inamba ngayakuthi yo so but jonga no KO wayiwe kanjani wanceda ngiyastana kusete wena sokhupha usete arichi numbers uKO waqala ngathi abuya uyangistana ikhupha ibhenga zodwa khupha ibhenga zodwa one way indlela wayisho ngayo mjito isithi akayifili ke la chorus yakhe lika sete sure tiki so wesithi ufuna uqalela xa uKO ke ngowahlala xa kulapha hayi awunokwazi uqalela le kwisika simathumele no Black nayo bese ifaka iverse uBlack yenye hot cat ke leya plus ayinamona ayinantoni isipana nazo zonke artists that's why ine features isibhayi isipana nawo ama artists inanto nasona interested kuyo man i-artist zalapha yabo eziphumelele yabo ziyabacharge like i-upcoming artists they charge a fee bafeature kwingoma yakho so nami ndifuna usipana noLeji kwiproject Good Legend Good Legend text nathi ndifuna ucela usipana nawe khona ku-one track vele ndothi khotman noba nami ndipha irespect yafuneka because umkhulu wavela indala kum so ndithi hamba ndihoma nami ndicela sisipane kwiproject andizanga ngento ezithile yabo nami ndisengezama ii-numbers nawe unezakhe ii-numbers so mazidibana kanje so combine iway etweni enkulu yakho so wabe sithi uba hayi okay there's no problem there's no problem we can work mara i-budget yakho na yabo for example bangamali bathi okay feature popha kuyi i-1.5 so manzeni 1.5 uyathi hayi there's no problem I will get back to you so we that been zangu phinde kuye uyakwazi banawo suka kumthanda iyacafa because vele umuntu before ucela i-feature yazi naxa ucela i-feature ku iqala kwi-timeline yakho nescroll ijonge iways zakho ispan sakho iye kwi-page nesearch i-page yakho uba zintoni ozipostayo zintoni ozenzayo like wena personality yakho bona okay leto zine-numbers rich numbers okay we can work nigga yami manjonga okay ushaya ngabo-2 likes no fans ngeke ngene next mose kulonto but italente umameli ingoma ayivele bayitswimi kodwa nami banemini zami sometimes nithi xa artist bezivele size zibhaya so zithi xa zitexters futhi sifuna i-feature sendele ingoma sendele ngapha nangapha ingoma abantu abaninzi so vele ibona idatha yakho lo yaphela idatha zayihlezi ngona data WhatsApp sometimes kakhulu because igcwele i-fans ezinye zisenda ingoma umameli ingoma ayinayo ne-quality ubufuna i-feature kum serious ayina quality muslim ke ngoku abalapha ekhasi bona bapha basibonana banathi sipha basicela i-feature waye bazosenza kanje because it's not like a studio abarekhoda kuzofika urecording ngemali ufika uthini no man I think yinto kumele siyilungise like especially my Mthatha because we have a lot more busiswa ubethusile these guys bamele Mthatha so at least guys like you abanetalent ikhona italent yabo so at least domela bayanisupport yabo but yinto nje suppose ba no ngonyaka maybe noba zipha ku-events ezi-3
benze homecomings babize ezi local Yeah, artists zalapha ekhaya Yeah, bo- then mhlawumbe bona baze no artists baba basebepha Sure. yangithola yeah So, yeah, man, good legend. So, before we close, last do you have a question? Joe, has there ever been a situation, bruh, apho yabona mos ngosaqala umculo? yeah Abantu babesithi bafuna ucula pha high school and sure sasingabathatha serious. Yabo. Yeah, sasingabathatha serious. Like legend, for example. Legend, for example. Ufuna naye, can you? So sasingabathatha serious. Yabo. So has there ever been a situation where, let's say, apha kum yeah, uchero ujola naye? Yabo. Ngelo xesha mhlawumbe ixeba no man, mina ndifuna ukwenza lento and then akulahle because of Lord. Now, konke kubonayo ke ngokuba uyapopa. Kanti ufuna Ngako ufuna ubuntu. Has there ever been that situation? yeah lo mntana lo sohlukana vele kuyebona ukuthi hayi manje ndame umculo hayi wena ngumuntu ntoni yeke le ya foster how come kanjani so ngihlanga basena namashita sihleke size joke masena sihleke size joke kanti hayi so sohlukana vena lo mntana Sure. abantu sohlukene bone ke mina ningumuntu ofocus kakhulu emacherini nani kulambe ufika we smash the pass Awe. so angingumuntu ohlala kakhulu emjoleni even though mina ukuqala kwami last ngafumana intombazana ndandikhona kwenye event ngafumana intombazana eyenza umuntu ozemodeling Sure. kama like ukuhle khethen Hayi nami bengeze ngiyeke imodela mfana. Hayi. isilende se-right si-relevant sihlala apha Mthatha Sure. equiz so namfumana sajona pha kwe-3 years endisapota kwinto zomculo. Serious? Yeah, yena ishaya imodeling namsapota nayo into zakhe zemodeling since nge-likes neentoni vele zikhona ii-friends zami zikhona wayethi xa inento ii-agent zakhe maybe mhlawumbe kufuneka ifumene ii-votes ezibhaya andinike ilinki ndimpromothele then vele afumane into zakhe ii-votes awini same to me xa kufuneke ndiwinile even la competition yasengaps naye wandipostela zavaya izinto zakhe afumane ii-views ukuze ndiwine so naye besincedisana nje xa nosohlukana besincedisana ke ngoku caba kwenzeka kulo nyaka sohlukana naye saba nengcisi naye le boy caba yini Caba sanorabi no rap. Yabona le necklace nginxibileyo Sure. bhalwe omilande Umntana. igama lengcisi yethu le Awe. even i-trans yami engizoyithenga yokuqala izobhala omilande kunumber plate No, good luck, man. Good luck. yabona mna eyami intwana mna ndifuna ikhule ine-time because yami i-time amasonayisuleke nisiyilayo But ngisaringa no. ukudla ndiringa nomamayi So itime ngxakini ngayezixabene iwe rongo sakhipha ngajika. Aloku yo Abongasoze. nasithi ndingumrapper mna into ndiyazidalela mos ndingumrapper Because then nabona ne like i-clip yakho ne ebitrend like last week or 2 weeks back khona umntana ndibamba i-common so yambona namntana lo so yini uthekeni yakho yo namntana Yeah. hayi zii-fans kwakusedutywa phana kulapha kulo December ngoba endibuyile so uyajola ngo I know. I'm not dating andifuni nenye cherry ngizobona ndisobhopha and ndifuna icherry i-celebrate ne ndifuna icherry i-celebrate bra ungajola like ujola into serious nechele celeb kodwa xa ndibona maybe yazi yakwazi nifake icherry uyifake uyenze ibe liceleb ngetrend nithu ngethintini kujikele ibone lenye iceleb elipha sure ibone sewushiyile so ngcono uthole phaya so ngcono uthole phaya yeah qha once ngoba abantwana balapha ngoku hayi abenzi yona excellent. So before we close, yeah we're gonna play a game. yeah One must go. Ne? yeah So ngizobiza ama-celeb uthe ukwi-hip hop namapiano. amapiano yes sir. Sure. So nobiza ama-celeb, one must go. yeah Oh, one must die. yeah Ne? All right. Nestlé and Aries. Gobi Milan. The tough one, eh? is you we tough kakhulu uthi usaqala nje wa tough
Next we see Aries. Cabanga. Izingcino zethu zikaka. Okay. Kompo ohambayo. Eniqana mbizo yahamba. Sure. Next see. Nasty. Yeah. Why? Ali musu next see uyahamba kanye ushiyeke emva kanye. No, yeah. One must die, yeah. One lo uhambayo lo ufayo. Sure. So next see hayi. So that's Iya kakhulu. Awuris, abawuris. Ayeshayile yakho ris. it. Hayi ebang. Sithi train odaluwo. Ay. Okay. Ay seltri lo madoda badlalile ngayo industry. Amara seltri makavayi ngisho nodaliwo. Edali. Eyabonga udaluwo. Hey, yashaya Dali. Aleya, edali nomthanda. Ise kangaka. Ayibencane leya. Sure. Big Zulu Quest. Ayisha uquesta ngavayi ngishala nenkabi awushwele. Inkabi ephethe ivoluvulo ngithi Uquest vaye. Hayi. Because that's why. Uquesta no asikawa no. No, and I still feel like Uquest say hot. Wena khona phezulu. No, Uquest will release a hit. Bangazi release hits mara sibonakala. Zipho zohidloli. But Kasixelele. Big So Zulu. ku Big Spirit sakho Big Zulu wenza le way ndifuna Big Zulu. Yawa amajita athi xa sethe aphinde wanyusa ngusijava menzani. Sure. Umbambele aphinde usijava if Big Zulu beke kusexa kusijava ngokusijava ngekusenzima nyana. So Zamutu Usjava, Big Zulu is bigger than Usjava. I not bigger than usijava mara usijava njengoba bewile iyaphinde yamnyusa ufuna uzama umbeke esihlalweni njengoba bayijo ngosingoko each and every track bayikhupha bayithi. Better. Inkabi zezwe. No, I think it's over Lula because only what Chinese dinner. Abeka onye washaya isitebe la qala late. With legend, Flash Ikumkan. Eish. Thanda intwana yami incasala. Intwana yasenkeva. Ingoma zami ngimhluzi. Arana late ayikancane ngilate la. But makafe. Ingagara. Amarai jayam. Soma sekaseli one. Zabe ndikushiya apha ekasi ndivaya no Flash. Oh. And Bambo Flash. Oh, Magakok 1.59. Yo. I'm just afuna ukukisa 1.5. Hayi makakho 1.5 kuza asinde. Ne. Kanjani? Zikhona i-prospect zoba mhlawumbe yabo kwezinyanga ezizayo ungasipana nayo uFlash because uFlash is one of the best Yabona? especially Sometimes I can say mandizoza apho kumaziki you have to invest kumculo wakho. Sure. Yabo. Xa ngenamali emculweni usuzuye ndawo. You have to pay for it features. Don't let yena nimblame naye for baba yenthatha. Qaye ngokuya bensese high school. Engakabi nayo icheba. Kuba nabani bona ba okay, ngoku ndiyafika nyana la level ka late. Ngenxa yo ulethe bengagekena and beyimali vele nayo ne. So ngabensese sigele high school. So nami zawezo ba excel sesesigena mos. Umshita nebhanga nikayi feature then si drop da isikhathini because bengakaziwa yena ngona ngifuna feature kuyo. Excellent. Namameli ndavisa ingoma yakhe ethi bicha yeqhiya impure. Sure. Ya ndavisa ingoma yakhe ethi so ndafuna feature ngoko. Then ke ngoku wanibhayisisanyana ufuna lo mali engekaziwa nokwaziwa yabo. So ke ngoku wathi seqala bangathi athina sekhuphe ingoma zedyana ekitchen into nabe seqala ngoku sesaziwa. Lapho ke ngoku lapho bomani asena chance ke ngoku ba siyifumana ndamika kanjalo. So uFlash awukusithingane lambuzo wakho bazi khona na i-prospects ba uzasipana naye mhlawumbe Flash. ku-project ezayo. kanti next year mina if ngingathola imali ndayazi uFlash if ngingacela feature pha kungekho ifumana feature for free. Sure. Angabiza ezosentanyana azibizayo mhlawumbe abize ngoba 5,000. Sure. Na if ndayazi badifike at least yanento uphethe something emntwini ne. Even ngafika ndithi exeman ndaka Flash I have 1.5 apha kum ndifuna sisipane ngifuna undifakele iverse. Better. Akazi uthi hayi but imali qale ku1000 ukonyuka so zathi hayi lo mntu. Excellent. Even now uthi YMK booking night ngale 1.5 anayo imali ethini ndiyacela mntakwethu okanye ndine 1.2 then okay I'm there I'm up for that. So
la 1000 and something ibenganamali mos bengazukwenza nto uzozithengela nje ibhotilanyana athenge iflavor ichakula ahlale phansi achaye arecord umculo wami arecord iverse yami andinike kuWhatsApp akusekho ugqibile ngami ndincinci cha then ezolandela kuba athini xa ngikhupha ingoma azipostele kwi-page yakhe once nami ngiyiposte ke yami once and for all hayi ke izoba nzima so if ngingathola nje imali ufresh ndingaringa naye ndingasipana naye nanini etha ingxaki nansi icweba so ngisothola nje lonto abhaya ama-artist endizosipana nawo. Enye into you mentioned ba unengcuso ne Yeah. has there ever been a situation where you feel about man engathi yabona ngoku awusacingele wena wedwa so ucinga nomntana so has there ever been a situation where uqomba hayi man engathi le way ndizamayo umculo ayisebenzeli kakhulu yabo so manje ngijonge yabo so that ndizakwazi ukusupport ingcuso hayi andikafiki kulo situation oba ndide ndicinge noyeka umculo etha hayi umculo sisiphiko segazini umculo uyeka into umculo ifirst born then umntana wanika lithi okuhlekethela wanika inxusi atsho kwapolisi sathandana nathi music baby lansitsho ke ndidlala nyani kodwa umculo ngcono ndiyeke wena noba ndiyeka umculo and manje njengoba khona umntwana ngcono uyeka umntwana kunoba uyeka umculo i-baby boy emaranana leyana ndishoyo izoba multi-talented leya kumilando izoba multi-talented mele abe manje uniyenzela kakhulu sale imodel ne-rapper yo so zezonto ke zezo vibes. Okay, the last one, cabs at the small, no maphorisa. Hey, cabs at the small and because I think maphorisa waphusha ama-artist. Maphorisa? Ukabza yinja Scorpion King yo. Ikhasi. Mara madumane ayayenza into yakhe. I don't think namkhona bra. Umuntu ufake artists egamini kodwa maphorisa. Yayibona lokho abantu hayi yaba exploit and all of that but he must gain something but uyakufaka and aphuza kwinto zakhe. Yena mayifaka vele mayifaka kahle ayidla imali and ayidla imali yakho ayidlisisi sure kanti azithi push from network to inyaweni ayidla masawuphaka ngokathaniyeke zenze into yakhe even no Mr Jessica kenye wafaka ama artist and umuntu asukumfake nje uqala umjonge mina ndakopesa style side la chep iqala ikuthatha ikwenza uchomo ngayo ibona if yaphayiza ayizokufaka ngoko andisayiqala ipost kwenza yakho nayo uqala ukujonga ukufunde eqala aba mase ikusondela yakufunda yagqiba lapho yakufaka ku-industry njengandana o-PC Justin khona nethiwa Justin PC yeah Justin noyishayelizaweza khona no-PC yeah so zezazoyithuze fakwe kumaphorisa maphorisa zatsha aman Mr Jessica izimaphorisa nje Mr Jessica yabafaka manje amabhaya ku-industry gemini sure yabafaka. So last no man, before we close, sure there's a lot of your people abantu abakufollow ishaying abazofuna ukwazi uba what is next yabo so are there any projects wena okhalela usixelela ngazo mhlawumbe project ezophuma okanye osanda uyikhupha that ufuna abantu bahambe oyibukela or uzimamela or to look forward? Okay, to everyone ozobebukele le podcast February this year I'll be dropping Uskomota. We want a party. Next project I'm spana ku EP Xhosa Trap zobe ngiphethe for sure awulethi zobe lakhe bengekho phana Sure. Kana ngabikho ngoba ngoku ngithole imanager ndimanager engifumeneyo yenza kakhulu ikhumalayo kuba UK from Kutsolo artist in partnership enayo nguThemba Xhosa Trap so ngizobe ngispana nabo kakhulu sipana ku project EP so vithaza zonke Xhosa Trappers ezaziwayo noko Sure. Apha around so ngoku sizama ukukhulisa igama le brand yethu basifike phambili sezo vibes. Sure. So yeah, we're closing, man. And as we're closing, what can you say? What advice can you give to young people? Ababefana nawe. Some of them are from a disadvantaged family, ne?
or background, what can you say kubo? They have a passion, they have a talent, Yeah. but they don't have the resources. Uyabona ingxaki lapho unyanisile i-artist ezininzi ezipushayo esakhulayo khona i-artist ezingayifumani i-support emakhaya khona i-artist ezifumana i-support i-artist ezininzi ichomi yami libe ndithi beyivele e-TV nakhumbula mosini ngokube ngithethe kuqala ichomi yami libe yivele e-TV i-support utatayo nguprincipal utisha ewusu university abe nguprincipal esikolweni high school akananto akho nto ayidingayo tata yakho into wayifuna ku-Lil P wayifuna uba afunde agqiba isikole abe ngotishala bengayifuna uyibona umculo nento ze-acting into ayimsapota umamakhe wasweleka so washika ne-time bengomntu wa-enda apha sey-wrong ke because isapota kayifumana ngaphi endlini yakhe phaa kowabo from the start kowabo so ke ngoku lapho ngoku wa-enda apha sejoni drugs ethintini nxa izinto ezigcwele kuyo entloko so all I can say mabapusha abantu bafocuse kwiinto zabo zomculo noba ikhona into yenza ecaleni yenze so thatha ungazu-end up sofana nabanye abantu abayekelele sebegive uphile ebomini you won't know ungathi uperforma kule event udibane noyena mntu that's why ifuneke xa uperforma that's why kwafuneka uperforma kwi-event sukhaleze uhambe kwi-event uzenze i-celebrity ungekalimililo performa uhlale ulinde uye phaa kwi-VIP you won't know phaa kula VIP bakunomiste okanye umuntu serious nje bezile uzojonga ama-artist maybe ufuna uzifunele i-artist ufuna ukongeza inani kweza artist zakhe azimanejayo uhleli ubukele phaa uyaperforma wena uthi ugqiba uperforma uvele uthathe i-USB yakho uhambe no thatha i-USB uphole laa mntu uzokuqasha okanye athume iwaiter izokubiza ithi cela uzapha ithethe nawe ikufake ezintweni you know so lezo vibes zoba xa ugqiba uperforma hlala noba kowena efumana support ungapopa kwabanye abantu apha ngaphandle support yona nto is the best kaloku asiyonto ngaphandle kwabantu asiyonaphandle kwabantu ebukele podcast umntu ngabantu umntu ngabantu washo ne-MT. Okay, abantu who want to follow you mhlawumbe abantu who are tuning in your podcast abafuna ukufollowisha ku-social media, can you tell us uba bangafumana phi and also your handles? To abantu abafuna undifollowa lona ngu-YMK, your one and only Dosana. Okay bafethu ukuze ningithola ku-Facebook wami ngu-YMK SA i-Facebook page le. I-account, personal account nguyandisa YMK. Then on Instagram I'm YMK RSA. On TikTok YMK Wadichipi. Then ku YouTube ngu-YMK RSA. I-email for bookings ngumkhumle y@gmail.com. Danko. Before we close, let's give a shout out to eBypass for giving us this studio. Shout out to eBypass, and also see you next time. Danko. Yeah. I be sick.